Tur aña nos ta organisá e evento aki riba 18 di mart. Nos ta kai bou di asistensia sosial di Misa Santa Teresita i asina nos kier brinda pa e pueblo bin uní huntu. Ya pa trese hendenan serka, pa e gruponan ta uní, anto nos ta hasiel tur aña. Nos ta tin bendementu di snack box, nos ta tin stand di mata, kos dushi, kuminda krioyo i tambe nos a haña kooperashon di e músika tambe ku tin den background ku ta di De Star. Sí, korektamente, nos tin hóbennan envolví tambe den e proyektonan aki. Wèl, en prinsipio nos kier a gradisí Pastor Rafi di Misa Santa Teresita ku ta duna nos e oportunidat aki pa organisá eventonan asina. Tambe komishon di Teresita Center tambe ku ta laga nos usa e patio i tur nos boluntarionan tambe ku ta koperá ku nos. Nos ta yama hopi danki na e pueblo ku a uni i a bin kumpra kos serka nos. Nos ta yama nan danki i semper nos lo ta habrí pa nan.